Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, талааннары сырдатар саха сатаабата суох биэриибит саҕаланар. Дьэ, саха киһитэ барахсан сайынын үлэлээн баран кыһын буолла эрэ, аргыый наллаан олорон илиитин имитэн истэнэр, уһанар. Онтон мин бүгүн эһиэхэ бу Сунтаар улууһуттан, Бүлүүчээн нэһилиэнньэттэн сылдьар Любовь Никитична Григорьеваны билиһиннэриэхпин баҕарабын. Кини бу дьэ үлэтин быыһыгар олус талаанын бу арыйан иистэнэр эбит, сиэлинэн оҥоһуктары оҥорор эбит. Үтүө күнүнэн, Любовь Никитична. Үтүө күнүнэн. Дьэ бэйэҥ тускунан сэһэргээн саҕалаа. Билэбит эн бу 40 сыл устата оскуолаҕа информатика, математика, физика учууталынан үлэлээбиккин. Оттон мин бу айар үлэ абылаҥарылларбытым диэн оҕо эрдэхпиттэн оскуолаҕа быыстапкалар буолаллар этэ. Ол онно кыттар этим ырыаайы. Онно аан бастакы үлэбинэн мин бу оҕуруоннан үтөрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан хаас оҥороммун үһүс миэстэни ылбыппын өйдүүбүн. Ото кэлин даҕаны вышивканнан эҥин аһара кыттар этим. Онтон уже кэлин улаатан бараммын бэйэбэр бырааһынньыктарга эҥин таҥас тиктэр буолбутум. Онтон уже кэргэннэнэн оҕолордонон бараммын оҕолорум таҥастарын билим ол бу наһаа элбэхтик кытталлар эҥин этэ. Ол онно үҥкүүлэрин таҥаһа буоллун, маскарааттара буоллун, эбэтэр бырааһынньыктарга кэтэр таҥастара буоллун, баайан эҥин тигэр этим, бэргэһэлэрин да тигэр этим, этэрбэстэрин да тигэр этим, ол курдук били дьарыктанар улаханнык дьарыктаммат этим бу үлэ быыһыгар үтүрүктэрэммин мин бэйэм булана түөрт оҕолоохпун аҕыс сиэннээхпин ону түгэнинэн туһанан иһэннэрбэр эҕэрдэни ыытабын Кристина Валерия Лилия Мишутка Айтуша Диана Афонька, Кимушка. Олус баай эбиккин, баай эбээбиккин элбэх иэн Онно буоллаана бу үлэҕэ оттон дьарыктаныым диэн мин дьол оһуора түмсүүгэ сылдьаммын буолар. Бу манна булана биһиги халайааччыбыт Вера Романовна Герасимова арай 2015 сыллаахха дьэ бу түмсүү тэрийэххэйиҥ диэн 50 хаастарын ааспыт дьахталлары мунньан бу хайа хаҕалаабыта. Ол онно биһиги уже иистэнэн хаҕалаабыппыт дьол оһуора диэн ааттаммыппыт. Ону кини бэйэтэ буоллаана наһаа эмиэ туох дьаныардаах баҕайы этэ. Биһигини ыаҕайа тигэргэ үөрэппитэ, кыбытык тигэргэ үөрэппитэ. Кыбытык тигиилэринэн биһиги араас ковёрдары эҥин оҥороммут, ото быыстапкаларга эҥин кыттааччыбыт. Ону түмсүүбүтүгэр буолана уон хэттэ эҥин буола сылдьыбыппыт. Ону, конечно, сорохторбут көспүттэрэ, сорохторбут толохтон туораабыттара. Уонна бу бу туохха айар үлэҕэ ылларбыппар, бу түмсүүбэр улаханнык махтанабын. Вот особенно халаяччыбытыгар Вера Романовнаҕа. Оннуттан бу үлэлэрим хаачыстыбаларын тупсараарыбын бэйэм улахан маастардарга үөрэммитим. Холобур, Кыбытыкка Дария Козловаҕа үөрэммитим. Оҕуруоҕа булана Анжела Токарева уонна бу кыл оҥоһуктарга, элээппэлэргэ Изабелла Фомина мастер-класстарыгар сылдьыбытым ити курдук уонна ыаҕай этигиитигэр Татьяна Карамзина диэн бу республикаҕа биллэр бу маастардарга үөрэнэммин били үлэм хаачыстыбатын тупсаран биэрэҕин. Оттон Любовь Никитична бу эн дьэ оскуолаҕа учталлыыгын хайдах иһин биир сүрүн предмет буоллаҕа дии математика буоллун физика буоллун онно дьэ быыс булаҥҥын аха быыс булаҥҥын олох дьарыктанар эбиккин Саамай чэ аан бастакы үлэҕин өйдүүгүн да бу? Вот аан бастакы үлэм диэн отон ол оскуолаҕа сылдьан ол быыстапкаларга кыттыбыт үлэлэрим буолар буолла дии. Наһаа үчүгэй маннык роза хэбэккиилэр туохтарын композицияларын вышивкалаабыппын өйдүүбүн ол наһаа отон конечно олор били илдьэ хаалбатахпын барыта бүтэн хаалбыттар уонна оттон эппит били хаас оҕуруоннан хаас оҥорбутум эҥин оннук үлэлэрбин эрэ өйдүүбүн. Уонна оттон таҥас тиктэр этим. Оскуолаҕа даже үөрэнэ сылдьаммын диэн ыһыахтарга эҥин тугу дьаабылаан тигэрим эбитэ буолла. Чэ, оттон бу көрөрбүт остуолга араас эгэлгэ бу үлэ бөҕөтө сытар. Оҕуруо да баар, сиэл да баар. Бу анаан-минээн бу туоһунан эмиэ дьарыгырар эбиккин дии. Аха. Хаамай дьэ бэйэҥ ордорор хайысхан ханныгый? Оттон хаамай үчүгэй бу туох туос үлэтэ холобур наһаа туохтаах кирдээх наһаа киһи күүһүн эрэйэр эбит ол иһин били туоһу наһаа хайаабаппын улахан кыһалҕа тирээтэҕин эҥин ота элбэх оҕус ыаҕайан этиктим ол Татьянаҕа. үөрэнэммин. Ону ото бэйэбит даҕаны халайааччыбыт Вера Романовна эмиэ үөрэппитэ. Ол онно били выставкаларга ингыттаарыбыт эмиэ ыаҕайалары тигээччибит. Туос Онон баран хаамай сөбүлээбитим дьэ бу оҕуруо. Уонна аан бастаан бэйэм бу брошьтары тигэн мин хаҕалаабытым. Көрүөххэ Уонна аан бастакы оҥорбут брошьтарым ото бу, конечно, наһаа туоҕа хуохтарбат да хаачыстыбалара оччото хуохта буолла. От аан бастаан оҥордоҕум дии бу. Печальный баайлар онтон кэлин ол Изабелла Фоминаҕа үөрэнэммин дьэ туохпун тупсарам бу маннык үчүгэй киэргэллэри э кимиэхэ Анжела Токареваҕа үөрэнэммин Мастер мастерствоҥ хайдан тупсан иһэр буллаҕа дии. Маннык үчүгэй киэргэл. Онон булан этиэхпин баҕарабын эһиги олоххуттаммаккаҕыт мастер-класста атыылаһаҥҥыт ол үөрэниҥ киһи кырдьык олох улаханнык хайдар эбит уонна үлэтин хаачыстыбата иһин тупсар эбит диэммин этэбин. Аха. Бу көрүөххэ эрэ холобура бу маннык киэргэл бириэмэтин төһө элбэҕилэрий? Төһө өр Ото оҥороҕунуй? бу киэргэли мин иһин түргэнник оҥор түргэнник оҥоробун. Нэдиэлэ эҥин курдук буолар. Маннык киэргэли барытын оҥорон таһаарарга бу кини суумката эҥин барыта наборунан барар буоллаа Үчүгэй баайтык көстөр Дьэ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ бары киэргэллээхтэр. Бары киэргэллээхтэр, барыларыгар анаан оҥортообутум. Атыыга эҥин оҥорбоппун. Били барыта дьоннорбор бэлэххэ эҥин оҥоробун. Оттон хакаска оҥорооччубун, били олох специально миэх оҥорон кул диэн көрдөстөхтөрүнэ оҥорон биэрээччибин. Бэйэҥ мастер-класс игин биэриэххин баҕарбаккын да? Оһох мастер-класс игин биэрэн көрө иликпин. Отон бэйэм бөһүөлэкпэр маннык били туохха эҥин мероприятиеларга эҥин кыбытык эҥин тугун көрдөрбүтүм. А так улаханнык мастер-класс ыыппат. Чэ бу саха киһитэ оттон дьөһөгөйү өрө тутар, дьөһөгөй кыылы өрө тутар буоллаҕа дии. Бу сиэлинэн хаһааҥҥыттан саҕалаан дьарыктаммыккыный? Отон иһиэлинэн эмиэ ол түмсүүгэ сылдьаммыт ол били ыаҕайыларбыт быаларын эҥин оҥорор этибит онно ол үөрэппит көрдөрбүттэрэ. Ол гынан баран ол хаамай дьарыктаммытым диэн оттон эмиэ мастер-класстары ылар этим ону быллана бу туохха били хорох мастер-класстарга киирдэххинэ били нервинэйдииллэр били ыйыттайып буолаан тугу да хатаабаккын эгин батта ону булан нервинэйдииллэр эгин кыыраллар онтон ити кимиэхэ киирбитим кэнниттэн Изабелла Валерьевнаҕа киирбитим кэнниттэн Изабелла Валерьевна наһаа үчүгэйдик үөрэтэр олох хас биирдии бу кылын хайдах уһуйаргыттан хаҕалаан уһуйан баран хайдах харайаргыттан хайдах бу туохтаан оҥороргуттан хаҕалаан наһаа үчүгэйдик үөрэтэр кини онон була мин өссө этиэхпин баҕарабын ол Изабелла Фомина мастер-кылааһыгар киирэн үөрэниҥ онно үөрэннигит даҕаны хайаан даҕаны эһиги хобу курдук һэлээппэлэри оҥорор буолуоххут диэммин бигэ эрэллээхпин. Тоҕо диэтэххэ кини олус үчүгэйдик үөрэтэр. Бу көрүҥ эрэ олох быһыыта-таһаата. Киһи кырдьык илиинэн оҥоһуллубут һэлээппэ Бу кыл буоллаана бэйэтэ кырдьык умсугутуулаах. Киһи кылы өрө олордоҕуна наһаа һынньанар, хайдара били доруобуйаҕар сылгы туоҕа туһалаах дииллэрэ кырдьык курдук. Ол кылынан үлэлии олороҥҥун хайдара дэлби үчүгэй баай буолан хаалаҕын уонна улаханнык мин били наһаа хайаабаппын ыарахан баай курдук оҥорбоппун хайдара хынньалан курдук миэхэ кытынан оҥорорум көрүҥ эрэ бу наһаа үчүгэй маннык аара хынньанарым бу дьахтар хэлээппэтэ да бу дьахтар хэлээппэтэ да дьахтар хэлээппэтэ канатия Ээ, били былыргы маннык баар булааччылар диэһэлээпэлэр үчүгэй баҕайы. Төһө Элбэх баҕайы мастер-класстар ылбытым Изабеллаттан. Төһө өр бириэбэни ыларый бу ирдиирий? Отон бу булана эмиэ икки нэдиэлэ эҥин курдук оҥорон бүтэрээччибин элээппэни аҕалаан аҕалаан бараммын. Хаамай чэ эрэйдээҕэ буоллаҕына бу туох арһытар? Бу били кылын ааҕааһыныгар ыһытар. Отой хаамай боростойа Дьону баҕас ким барыта хатыырбат да. Боруоста маннык түгэҕиттэн маннык хыйан ылаҕын, кэнниттэн хыйан ылаҕын. Уонна дьэ бу, бу, бу кылы хас биирдиити маннык ааҕаһытаҕын. Бу төбөтүнэн ааҕаҕын, манна холобур уон мин буланы итиһэлээппэҕэ 12 кылы аахпытым. Бу манна да? Бу манна диэ. Ити итиһэлээппэни уонна икки нэдиэлэннэн уже ааҕан бүтэрбитим. Маннык 12 кылы ааҕан ылаҕын 12 буолуор дылы. Олох точно ааҕыаххын наада тоҕо диэтэххэ хэлээппэҥ били туоҕа барыта үчүгэй баҕайытык тэбистэҥ буолан тахсарын курдук. Бу Уонна дьэ бу төбөтүн тэҥнээн тэҥнээн баран бу туа маннык биир биирдэрэ маннык баайан кэбиһэҕин. Төбөтүн барытын тэҥниигин. Уонна биир да маны баайан кэбиһэҕин. Бүттэ. Тугу да хайаабаккын уонна бу бу уже кылын бу уже ааҕыллыбыт кыллар ыталлар дии. Бэлэм кыллар. Уже бэлэм буолан хаалар бу маннык. Бу Изабелла Фомина бу манын ха үчүгэйдик олох хас биирдиитин аһар үчүгэйдик устан туохха онлайн мастер-класска көрдөрөр. Ол онлайн даҕаны үөрэнэн киһи наһаа үчүгэйдик маннык истэнэр буолуон сөп эбит. Уонна кини этиитинэн буоллаана бу маннык подушкалар оҥостоҕун. Онно бу подушкаҕа буоллаана бу маны иилэн баран, бу булавканы иилэн баран, боростой, боростой баҕайы. Бу манна дьэ төһө кылынан эн хайыаххын баҕарбыккын, холобур мин 12-ни аахтым диэбэт да, 12-ни аахтым, биир да баайан кэбиһэҕин. Онтон бу дьэ хайааҥҥы манна холобур кини хэлээппэ өрөр буоллаххына, аҕыстан аҕалыыгын манна. Аҕыс маннык туоҕу бу булавка кэтэрдитэлээн баран, бу киллэрэҕин манна барытын. Оччотугар Любовь Никитична бу холобура кылбын ыллым дии бу. Ылан бараммын бу төбөтүн түгэҕиттэн сыыйан ылаҕын. Мантан сыыйан ылабын диэ. Түгэҕиттэн. Уон кылы сыыйан ылаҕын. Холобура бу Кылын буолан өтөһөннөн уһун уһун буолар даҕаны оччоннон билиһэлээппин түргэнник оҥоһуллан бүтэр. Холобур ол уһун уһун буоллаҕына хаачыстыба тэҥин диэн буолбатах. Вот хаачыстыбата, конечно, уһун кыллартан ордук үчүгэй хаачыстыбалаах оҥоһук тахсар буоллаа дии. Үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, бу бу бэлэм оҥоһуллубут. Уонна бу аллара өттүн тэҥниибин буллаҕа дии. Бу үрдүн бу били баайар хиргин бу мантыгын тэҥниигин. Аа, сөп сөп. Тэҥ кырыллыбыт өттүн. Аа, бу бу өттүн. Кырыллыбыт өттүн. Онно туоххун кырыйдыҥ даҕаны эбэһээтэлинэ итинник эрэһиинэннэн туттаран кэбиһэҕин. Ыһыллыбатын, курдук кыра-кыра пучоктарынан инник эрэһиинэлээн кэбиһэҕин. Ити эрэһиинэлээн баран һууйаҕын, ол кини Изабелла наһаа үчүгэйдик кэпсиир, онно барытын хайдах оҥорору. Эн холобура бэйэҥ бу кылынан баайарга, кылынан өрөргө төһө өрүөрэммиккиний? Мин буола биэс күнү баһула хатаан баайбатаҕым. Вот ону буоллаана бу бу маннык ыарахан тугунан баттатаҕын бу специально биһиэхэ маннык кини эмиэ маннык туохта ол барта Изабелла эппитинэн мин баран барабын ол кыратыктааны туохтан да туора барбаппын ол иһин буоллаана бу маннык уонна бу алт аҕыс кылбын дьэ икки аҥыман тутабын бу маны чугастан көрдөрөрбүт буолар наһаа үчүгэй буолар эбит манна уулаах эбит Любовь Никитична уонна бу икки аҥыы тутабыт түөт уонна түөт Уонна тутан бараммыт дьэ өттүттэн хаҕалааччыбын мин. Бу иккин үрдүнэн, биир аннынан маннык баран иһэҕин. Онтон бөттүттэн бөттүнээ кытыыгар киирэҕин. Уонна эмиэ иккини үрдүнэн, биири аннынан. Бу маннык кинан кынан кини үчүгэй баайтык үөрэтэр бу маннык туохха. Бу бу буоллаана урдук хайдара били биирдинэн эмиэ барыахха сөп. Биир үрдүнэн, биир аннынан диэбит курдук. Ол онно булан арыый хайдах эрэ туох бытаан соҕус ол оннук барар. Мин буола бастаан оннук үөрэммитим биир аннынан биири үрдүнэн Ото биэс күнү буола хатаабатаҕым ону били мастер бар буолана этэ ыйыта ыйытта буола буппа биһиги били хаҥа үөрэнэр дьоннор ону киһибит просто кыыһырар кынар хайыыр чэ туохтыыр ону Изабелла олоҕоннук гыммат кини наһаа үчүгэйдик быһаарар Утуохтаабат, кыыһырбат, кыыһырбат эҥин. Уонна үксүн онлайн бит үөрэннэхпит дии. Уонна миһимир боппуруостары биэриэхпитин сөп. Уонна хути курдук же баран иһэҕин. Манна эмиэ үккин үрдүнэн, биир аннынан. Обуннук обуннук ылаҥҥын бара тураҕын. Баттах өрөр курдук. Баттах өрөр курдук өрөн бара тураҕын, иккин үрдүнэн, биир аннынан дии-диигин. Аха, билигин манна өрөн көрдөрүө уонна биир аннынан. Онтон билигин буоллаана өрөн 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 туохтаар эрэ бу бу манна тутарга били бастакы барааһыныгар кылыҥ хайыыһыдьар буолан эрэйдээх баҕай. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар Любовь Никитична, мастер-класс биэриэххин сөп дуо дииллэр. Суох, мастер-класс суох, отон ол рекламалыахпын өрөһөп, а так бэйэм мастер-класс биэрбэп биэрбэппин биэр биэр иликпин биирдэ даҕаны бу маны көрөөччүлэргэ чугастан а так була бэйэм кыргыттарбар хайаары гыммытым үөрэтээри гыммытым ону ити кыллара аахтарбытым кинилэргэ бии кыттыһан буоллаан эмиэ туох хэлээп өлбүппүт хөп кыттыһан да диэн буолуп дүксүн бэйэм өлбүтүм онно үөрэтиэхпин баҕарбытым даҕаны кыргыттар били кыла ааҕартан Хөп буола аалбыттара. Уу, дьоно хас биирдии кылы бартынаах олорор. Аны биир хэлээппэҕэ буоллаҕына ити туох буһубуннук туохтар. Үс сүүстэн биэс сүүскэ дылы бу маннык барар. Ол онно булана барытыгар бу хас биирдии кылын били ааҕаҕын дии 12 устуканы аахтым диэтим дии. Ол курдук хубу курдук ааҕыллыбыт. Холобур үс сүүстэн биэс сүүскэ дылы били кылын төһө уһунуттан уонна тугуттан тутулуктаах буоллаа дии. Хайдах талаҕыный тэллэгэрэ төһө улаханыттан. Хайдах талаҕыный холобура кылы? Кылы боллана уһуок талбаппын кылын диэн олох көстүбэт. Туох түбэспитинэн, хайдах өҥнөөҕү кылы булбуккунан онон баран иһэҕин буоллаа. Уонна көрөөччүлэрбит бу ыйыппыттар бэйэҥ туспа кистэлэҥнээххин доо сууйарга, хоторго диэбиттэр. Хуох олох кистэлэҥим хуох барыта ол. Хайдах хууйаҕытый, бэлэмниигитий? Хууйарбытыгар буоллаана кырыйан-кырыйан баран ити ириһинэннэн туттаран кэбиһэбин. Уонна буоллаана дэлби хууйабын хаста ууга. Кылыҥ төһө кириттэн тутулуктаах биэс ууга хууйуохпун хөп. Шампуньунан да? Шампуньнан хууйабын. Шампуньнан хууйабын. Мыыла туттаҕын дуо диэн Любой шампунь туттабын. Холобур ити фруктис да буоллун, туох да буоллун хыналаах шампуньнарынан хууйааччым. Наабдьы боростой баҕайы буолбакка. Онтон холобура ырааһырбыта хуоҕун бэйэҥ көрөн билэҕин буллаҕа дии. Аһаа. Бэйэҥ көрөн ыһыттаан иҥ көрөҕүн. Аһара һылгыһыттааҕы буолбат буоллаа дьиһэлээппэ. Онон баран били хытын ыһыта өр баҕайы сылдьааччы сорох ылгылар геннэрэ ардах түстэҕинэ таххан кэлэр били хытыйдаҕына игин тахсан кэлэр хыта. Атаак мин болон тоҕо эрэ сөбүлээбэппин ыттааҕын ол иһин били үчүгэйдик уйааччыбын өр уйааччыбын. Дэрэ туохтаабаппын. Любовь Никитичнаҕа эйиэхэ бу биһиги быһа сибээскэ үлэлии олоробут, быһа холбонууга, онно дьэ бу аллараа көстөр нүөмэрбитигэр эйиэхэ илдьи тыыппыттар эбит, олус үчүгэй дьарыктаах эбит, инникитин ситиһиилэри уонна бу мастер-класс олох ыйыппыттар аҕай биэрбэт дуо диэбиттэр бэйэтэ. Билигин кырдьык киһи саха киһитэ барыта талааннаах тиба татуугунан эрэ дьарыктаныан баҕарар бу эн курдук араас хайысханы бартын холонон көрөн хаамай бэйэҥ ханныгы ордороҕун диэтиҥ? Хаамай бэйэм хайыырым үксүн оҕуруолуубун. Бэһилээппэлэр эҥин били заказ иҥин эрэ киирдэҕинэ эбэтэр үчүгэй туох буллахпына, кутурук буллахпына иҥин оҥорооччум туох туох эмэ наада буоллаҕына биирдэ оҥоробун. А так буоллана бу балары төһө баҕарар ханаам киирэринэн киэһэ ити холобур бу тугу да гынарым суох буоллана даже брошь оҥоробун бу маны буоллана били бириистэргэ иҥиннэргэ подароктарга иҥин иммит барар Ээ, наһаа үчүгэй бу кырдьык илии тутуурдаах дьаргабыт да өрүү. Бэйэҥ бэйэҥ айаҥҥын кинник тугу баҕарар оҥорон таһаараҕын. Ото холобура бу элбэх сиэннээххин дии. Сиэннэрим барыларыгар оттон оҥортообутум киэргэллэри. Төһө эбээлэрэ интириэһиргииллэр да холобура бу эбээлэрэ дьарыктанарын көрөннөр. Билиҥҥи оҕолор улаханнык интириэһиргээбэттэр. Эрээри туохтууллар отон заказтааччылар уонна бэйэлэрэ эмиэ манна миэхэ маннык оҥорон биэриҥин диэннэр хайааччылар этээччилэр. Ити кылы бастаан оҥорорго сууйаҕын дуо диэбиттэр мин холонон көрөөрү гынабын убаһа кутуругун биэрбиттэрэ махталы кытта Эмилия диэн бу илдьит ыыппыт. Һууйаҕын эбэһээт һууйаҕын һууйан баран оҥоробун. Үтүө күнүнэн Любовь Никитична олус астык дьарыктаах эбит, олох тулуурдаах диэбиттэр, астынан туран эрэ үлэлиир киһи дьарыга. Киһи эрэ истэ олоруох курдук кэпсиир диэбиттэр, дьэ, кырдьык көрөөччүлэрбит куттарын туттуҥ. Аха, бу маны көрүөххэ эрэ бу ити оҕуруонан киэргэтиллибит суумканы. Бу холобура билигин ыһыахха да буоллун, көннөрү күннээҕи күҥҥэ да буоллун, маннык үчүгэй баатык туох диэн буоларый бу уруккута? От хаппар эҥин диэчилэр. Хаппар диэчилэр, театрга да дьэһдьиэххэ сөп. Бу холобура киһи бэлэм маннык суумкаҕа киһи маннык тиһиэн сөп буоллаҕа дии. Бу холобура ис өттүнэн көрдөххө манна үчүгэй баатык бүрүллүбүт, ханан даҕаны туга көстүбэт бу. Көрүҥ эрэ, мааны буола түһэҕит. Наһаа үчүгэй. Сөп. Аны ол хэлээппэлэри көрүөххэ. Ол сиэлтэн эмиэ үчүгэй баҕайы бу эр дьон хэлээппэтин, бу маннык тигэн. Бу форматын, быһыытын Бу балайымтээх буолар бу туох маны кэтэһэртаххына киһи Сорох дьоннор буоллаана олох күннэри түүнү бир утуйаллар эгэр эрэ усталлар диэбит курдук кэтэһэлдьалларын кэлээппэлэрин уһуллулар даҕаны бэйэлэрин оччото хуохтук хананар дьоннор бааллара оннук үөрэнэн хаалаҕан эбит ити кэлээппэн Аха. Бу көрүҥ Бу быһыытын игин эрдэттэн таһаараҕын буллаа дии. Хайдах гынан аан бастаан дьэ бу хэлээппэ тиһэргэ бу өрөргө хайдах техниканы туһанаҕыный? Туоҕун? Техникатын хайдах? Аа, отон хэлээппэтин бу хубу аҕыс кылынан өрө турабын батта. Онтон ол аҕыс туохтаахпын буоланы специальный бу туохтар баалар бу маннык. Туох баар Ханнык эрэ хэлээппэҕэ баар Манна этэ да? дии. Манна көрүөххэ Бу, бу манныга специально бу маннык туохтар киэптэр ыллаҕын. Балбаанка диэн ааттанар. Ол балбаанкаҕа төбөтүттэн хаҕалаан дьэ били эргитэҥҥин маннык тугунан туттара туттаран булавканан туттара туттараҕын тигэн киирэн бараҕын. Манан ич диэн хабынан ити биир ыала биэстээҕинэн мин тигээччибин эбэтэр биир ыала иккилээҕинэн бил хинньигэс биир ыала иккилээх диэн хинньигэс оттон биир ыала биэстээх арыы хымнаҕас уонна арыы модьу буолар ол онон маннык тигэн бара тураҕын олох хас биирдии тугун үчүгэйдик тиктэххинэ били бэргэһэн хаачыстыбата үчүгэй буолар буоллаҕа дии олох тиибэк хыбагынан тиктэххинэ Наһаа үчүгэй көрүҥ бу араас икки хараны уонна үрүҥү холбоон маннык хэлээппэ оҥорон таһаарбыт. Онтон бу балбаанкалары хантан ылаҕыный? Балбаанкалары булана күтүөтүм улахан кыыһым кэргэнэ оҥорон биэрэр. Онно бастакы балбаанкаларбын атыыласпыт манна куоракка атыылыыр дьоннор бааллар. Онтон атыылаһан ылбытым. Онтон кэлиҥҥи балбаанкаларбын ол күтүөппэр хакаастаан оҥоттором. Бу редакторбыт этэр, хакааскылар доо хэлээппэ диэн дьэ киһи бөҕөтө ыйыппыт. Хакаска, отон заказка оҥорон көрө иликпин да буоллар ылыахпын сөп. Аха. Бу администратордар Любовь Никитична нүөмэрин эһиэхэ тиксэриэхтэрэ манна хуруйаарыҥ нүөмэрбитигэр. Онтон холобура бу араас киһи төбөтө быһыыта араас буолар буллаҕа дии. Ону Кыллаах үчүгэй кыллаах буоллахпына холобура икки нэдиэлэннэн иҥин оҥорон бүтэрээччим. Кэмнээн били кээмэйдэрин ылар буоллаан дии. Кээмэйдэрин бэйэлэрэ этэллэр, холобур төбөлөрүн кээмэйдээн бараннар 59 размердаахпын, 58 эҥин диэннэр этэллэр бу. Онно оннук балбаанка булаҕын. Быһа холоон бу төһө хэлээппэни бэйэҥ оҥордуҥ? Бэйэм мин оҥорбут хэлээппэлэрбин араас оройуоннарга кэтэ сылдьаллар. Нам оройуонугар, Хаҥалас оройуонугар, манна куоракка даҕаны бааллар. Вот, хорохторго өссө иккилии хэлээппэлэр диэбит Бу учталлыр быыһыгар холобура айар үлэнэн дьарыктанар киһи билигин элбэх буоллаҕа дии. Бу бэйэҥ хынньалыҥ хынньалаҥыҥ кэмигэр өссө инникитин тугунан дьарыктаныаххын баараҕыный? Тугу холонон көрүөххүн баараҕыный? Билигин буоллаҕына мин ити мастер-класстарга сылдьыахпын да куттанабын. Эмиэ үлүһүйэн бараммын эмиэ туох эрэ булаһатыам диэн мин бу иистэнэрбэр туохтурбар кэргэммэр Григорий Михаил Ивановичка махтанабын. Кини мин туох диэтим даҕаны туох эмэ наада диэтим даҕаны олох булгуччу оҕолорбунан даҕаны оҕолорум эмиэ наһаа кыһаллаллар туоҕа эттим даҕаны барытын баар гынан иһэр хөп уонна отон конечно бу үлэлиирбэр эҥин кини возможность биэрэр холобур мин наһаа ыксаллаах хакаасиин киирэн хаалбыт буоллаҕына холобур тугу даҕаны дьиэҕэ тугу да гыммаккабын ону тутан баран олоруохпун сөп угунан баран оттон хаһаайка быһыытынан оннук гынарыҥ эмиэ хатаммат буоллаа диэ бэһээтэлинэ бириэмэ били хайыыбын. Баччаттан баччаҕа дылы иистэниэхтээхпин, баччаттан баччаҕа дылы аһылык астыыбын, диэбин хомуйабын, барытын бүтэрэн иһэбин. Онтон буола медже оннук ии тутан баран олорбоппун буоллаа дии. Иэйии эмискэ киирэр дуу эбэтэр бу хайдах эрэ бэйэҥ ханнык эрэ кэмҥэ Холотуй бүтэрэ бириэмэбэр хайыыбын тугу оннук иэйиэҥин киирэр диэн улахан туохтаабаппын миэхэ оннук уох быһыылаах. Холот холо буллум даҕаны, олоро түстүм даҕаны Биирдии даҕаны тугу да гыммакка олорбоппун диэбэт. Телевизор эҥ көрө олорбоппун. Эбэһээтэлинэ дьэ тугу эрэ урут үлэлиир эрдэхпинэ наар били задача уоттаан тахсабын. Постоянно уна ханыыбын бу оһололооҕум буоллар задача уоттуом этэ. Вечно задача уоттурбун наа хайым билээмэ билбэйэм туохпун хайыннаран хайыннаран олох Оҕолор олимпиадаҕа кытыннараҕын, НПК-ҕа кытыннараҕын. Отой быыс була маннык иистэнэр эҥин холоһуох круглосуточно били оскуолаҕа үлэлээн таххаҕын оҕолор кытары. Кылааһым, халайар кылааһым оҕолорунаан айар, бүлүшээн айар талааннаахтара диэн наһаа үчүгэй альбом туох оҥорбуппут ону ыалы кэрийэ сылдьаммыт били үлэлэргитин бэлэмнээҥ диэбит уонна дьэ үлэлэрин аттыгар хааска түһэрэ түһэрэбит эҥин ол кинилэр тустарынан Хуруйаммыт альбом оҥорбуттар оҕолор. Наһаа үчүгэй бэйэҥ кырдьык бу оскуолаҕа үлэлииргиттэн таһынан бу маннык бэйэҥ айар үлэҕин, бэйэҥ талааҥҥын арыйбыт эбиккин Любовь Никитична. Онон инникитин даҕаны эйиэхэ бу эн үлэлэриҥ элбэх дьону үөрдүн. Аха. Уонна өссө даҕаны сайдан, тупсан иһиэххин сөп. Эйиэхэ ону баҕарабын. Ото биһиги буолана бүрүсээммит 130 сылынан хибээстээн араас мероприятиелар бөҕөлөр буоллулар. Ону бу Хүрбэһис бу ахсынньы хүрбэ күнүгэр бу туохха музыкальный коллежка ити Марк Жирков аатынан музыкальный коллежка Кирова хүрбэһис нүөмэрдээх дьиэтигэр бу туох буолуохтаах выставка ярмарка буолуохтаах бу туохха Чыыһылата ханнык этэй? Субуо хүрбэһис ахсынньы хүрбэ күнүгэр үс аҥаар чаастан бука бары Бүрүсээн олохтоохторун кэлэргитигэр ыҥырабыт. Оннук. Ону үлэлэргитин көрдөрөбүт да көрдөрүнүкэ турар Ол онно выставкалар буолуохтара, концерт буолуоҕа, концерт биир тыһыынчалаах благотворительнай бу билэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар көмө буоллун диэн бу бу акция, концерт, мероприятие буолар. Эйиэхэ махтал буоллун бүгүҥҥү биэриибитигэр кыттыбыккытыгар. Күндү көрөөччүлэр, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.